Bendizama ubulisa egameni lenkosi uJesu, amen. Bendizama ubulisa egameni lenkosi uJesu, haleluya. Ndizalwa kwaFulani, ndixolelwe izono, uYesu ndamamkela nam, ndaxolelwa izono. Ndizalwa kulalali yaseMthatha, kwidolophu yakhona, kwindawo yakuNqwathi. Okukhulu entliziyweni yam, ndathola uYesu ngenye ilanga, ndandingazani naye, nam ndizelwe njengamntu wonke ozelweyo, ndazalelwa kweli lizwe libole kanje, ndazalelwa kulo mhlaba wonakele kanje. Isono sandikhongozela, sabe sesingena emalungwini omzimba. Kahle kahle ukuqukumbela le nto ndiyitshoyo, bendisisigqila sesono. Sizothandaza ke ebusuku, ndicela ke sibone namazwi kafutshane, sizokwazi uba sithandaze. Incwadi kaExodus chapter number 13 verse number 21, incwadi yeNumeri chapter number 9 verse number 19. Sizothandaza. Mabala ami Nkosi, hayi Nkosi yami, awungcolisile umoya wami, ndihla namhla undenze ndihlanze ndihlanze kholo lwami sendinikela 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 Cala ke sandifundela kwincwadi kaNdikhoyo. Sikhawuleze sizothandaza egameni likaJesu. Ncwadi Exodus chapter 13 verse number 21. Sithandaze. Ncwadi yeExodus chapter number 13 verse 21. Yes. Intloko ndaba umqulu welifu nesithatha somlilo. Yes. Verse 21. Apho ke eluhambeni uNdikhoyo wayewakhokhela ngomqulu welifu emini, aze ebusuku awakhokhele ngesithatha somlilo. Ndicela verse 22. Verse 22. Lo mqulu welifu ke wawuhlala uhamba phambi kwawo emini, nesithatha somlilo sisenjenjalo ebusuku. Noma siyithathela amanyathelo leyoba xa ngabana sisindisiwe kuyafuneka sihambe naye uThixo. Uyabona ukusindiswa, wonke umuntu osindiswayo usindiswa ngenceba. Ukuthola uThixo, umthola uNkulunkulu ngobabalwa. Ngamanye amagama, ukusindiswa kutholakala ngeemfihlo zikaThixo, kodwa ukuhamba noThixo kuyasetyenzwa. Sonke apha singasindiswa, ngoba insindiso yamkelwa ngofefe, kodwa kunento efuneka isetyenziwe. Noba sibaninzi apha siyakholwa, yaye hamba noThixo iyasetyenzwa. Ibizwa into abangabana kukho izinto azithandayo afuna kuzilahlile, afuna kuzincamile. Ukuhamba noThixo kuyakhosta. Uyabona apho sifunda khona, iBhayibhile lithi amaSirayeli ayahlala Gibhithe, kule ndawo esifunda kuyo yosuku apho Thixo awabafundulayo wawakhipha Gibhithe. Xa wawakhipha Gibhithe, kuyanyanzeleka kubakho bahamba nayo, ngoba ngalixesha abahlala Gibhithe abahlala kwingcinezelo, kodwa kule ngcinezelo bakhona ababasiva kamnandi, ngoba bangcinezelwe, kodwa bakhona ababavuya basethi silala ngamabhiza ezinamafutha. Abakuthandayo ngalelanga lokukhotshwa kwabo, uThixo wabona ukuba kulunganga uba abantu bebakade bahlale kweli lizwe baphume behamba bodwa. Xa bephuma, uThixo wabonakala ngomlilo, wathi ngeke beluhamba luhambo ingekho into endikhaphayo. Sothandaza, kuyanyanzeleka ngoba nizoqala uhambo, kuyanyanzeleka ibe khona into enihamba nayo, ngoba xa nihamba nodwa nizawuhlelwa ngamarhamncwa. Xa nihamba nodwa nizawuphelela endleleni, indlela ephuma Kanani. Lapha noba yidekho nje, noba ijasi khona, bendifuna uyibonisa nje ngale nto. Cela nje siyivule. Iza bhuti, nawe ubambe nje kweli cala. Iza nawe bhuti. UThixo phakamisa le nto, wayalela uba anikwazi uhamba nodwa, nidinga i-covering. Apha endleleni kukho amarhamncwa, apha endleleni kukho abantu abanolwazi, apha endleleni kukho scholars, kukho Bible scholars ezizobangela niphalala endleleni. Noba nifundanga, noba ninamali, kodwa niyayidinga le nto. Into zayisisindisa ayo-information, ayomali, yinto sihamba nazo, yasihamba nazo. Kodwa uThixo wathi naniphuma manakhona into ehamba nayo, wabanika inkolo yomlilo, wathi hamba laa nto, ningohlukani nayo. Haleluya, haleluya! Kuthiwa baqala uhambo. Ngexesha baqala uhambo, inkulu yomlilo hleli phezu kwabo. Bayahamba, baqala uhambo. Ngexesha bahambayo siyavela i-challenge, kodwa sibatholi ngoba banento abahamba nayo. Usathane uyahlaselwa, akabatholi ngoba kunento abahamba nayo. Hayi, kuthiwa babehamba hambani madoda, kuthi babelandela lona, babelawulwa lilo ngexesha bahambayo. Ndikhumbula kakuhle kusuka ulwandle, ixesha loba bawulolwandle olubomvu, ulwandle olubomvu, kodwa bathi bengekafiki basawela, lahlahlobuza labolomvu ulwandle. Yintoni ebanga loo nto? Ilwandle labobuKristu, labobuKristu laphakela, aloyeke bona, kodwa boyike into abahamba nazo. Aloyeke mandla wabo, kodwa bebona le nto bayithwalayo. Kuthi uMiriam waqala wahlabelela besawela, bengekaweli nowena. UMiriam uthembe ntoni? Uthembe le nto bahamba nayo. Wahlabelela, ulwandle lavuleka, wathi umkhweli nokhweli nohanyasi lakhe uthatyathiwe waphoselwa. Uthembe le nto, wayihamba phantsi kwale nto. Kuthiwa ngesike ihamba, hayi, ngexesha ihambayo kuthiwa kwakunamaxesha ihlale phantsi. Kuthiwa xa ihlala phantsi nabo babehlala phantsi, babehlala phantsi nabo, babengenangxaki. Basithi xa ihlala phantsi babengangxameli indawo, babesithi xa isehla nabo behle, babelawulwa yiyo. Xa iphakama nabo bathathe imigodlo yabo baphakame bayilandele. Iyalandelwa noba sinamali, noba saziwa, iyalandelwa. Kuthiwa babeyilandela xa ihamba. Kuthiwa ngamathuba athile ibikilahleke, xa ilahlekile bayikhangele, itshone phi laa nto ibikade isiphambanisa, itshone phi laa nto ibikade isivulisa? Kuthiwa bayikhangele, itshone phi? Babu kubuzana uba akekho onile lapha, ngoba isono siyayiphazamisa. Babuzane, ngubani lowenze isono apha, ngoba kunento abangayibonisi. Masihambe nayo, masihambeni kubhekwe Kanani, kuhanjwa nayo. Babengalawuli yona, babengadalethi yona, yiyo khomba indlela. Siyaphi ngoku? Yiyo khomba indlela. Kodwa iinyawo zabo zazingadumbi, babengaphelelwa amandla, babengadinwa, babelawulwa yilaa ndawo. Sesiyathandaza, abafuthi. Cela nje ufunde phaa ncwadi yeNumeri nje, ivesi ibenye nje, ivesi 20 yethu. Siyathandaza. Hayi, babehamba nayo le nto, iyakhangelwa. Sivethi namhlanje kwi-2025, ungangeni ngekho, ungangeni ngaphi nawe. Oyena mthandazo wakho namhlanje, Thixo oyingcwele, mandihambe nawe, mandihambe nawe, mandihambe nawe. Funde nje sisonke nje uvesi 1, uvesi 20 nje yedwa, sithandaza. Chapter 9 verse 20. Ncwadi yeNumeri chapter number 9 verse 20. Yes. Labalula ilifu imihla emininzi. Imihla emininzi ndihamba nayo. Lihleli phezu komnquba. Lihleli phezu komnquba. Basigcina isigcina. Babehlala nalo benganangxaki, babehlala nalo behlupheka, babehlala nalo belamba, abanye babeyenza bephekela, kodwa kwakuhlobo luthile elithi thina amehlo wethu siwasekulo. Sesiyathandaza, cela siphakame sibe ngenyawo zethu. Cela ukubuyisela inkonzo kuPastor Mqake egameni likaJesu. Akusekho nto zishiyekileyo ngoku. Yona nto iseleyo njena, umntu athi mna ndiyafunelwa lifu. Phakamisa iingalo zakho, usondele uze ngaphambili. Ndiyalifunela lifu, mandiyaphe nalo. Kudala ndihamba ndingaliboni, kodwa ndifuna lona, ndifuna lona, ndifuna lona. Andinamali, andina-background ingcono, kodwa ndifuna la lifu. Yabona, kuthethwa ngalo libe selikhona, akuthethwa ngalo lize, kuthethwa ngalo ngoku libe selihayi. Bazalwane, phakamisa iingalo zakho.